Drone bombing Chatharakla Faubada Center Amadi State Langakna Tumin Laisin Bagi Mayokta Miam Hopna Hayangi Numita Lambi the human chain same to Kongjang Changsin Minasi Haina Cocomi Maike the Pauje Laklik Cookie could lie pipe sing drone season Aduna Bom Thadarakla Faubada Ying Duna Ladyba Central Force Sing Asin Numit Mangani Faubugi Manunda Cookie could lie pipe sing Matakta Akanba Kong Tang Laukata Batarabade Manipur Central Force Sing Hankigada Bani Haina Loop Asigi coordinator TH Somerendrona Marilaina Basingi Pukning Chingsinki Lamfel the Labor Cocomi Sanglen the Pangtokpa Paugi Mifamda coordinator Somerendrona Hayeng Ayuki Pungtarama Toydege Tarani Toy Fauba Pungama Chupna Chathagadoriba Kongjang Sida Lamdamasigi Mahiroi Sing Langaki Loisang Loyamade Miam Hupna Saruki Abiduna Manipur Miambu Tawoidan Lauriba Center Amade State Langaki Mayokta Kolau Lauminasi Hayeng Chathagadoriba Kongjang Sida Micha Miam Ngakpangamdaba Central Force Sing Hankigadabane Kuki Militant Sing Langakna Terrorist Oina Lauto drone bombing ge thawong terrorist ki thawong ni center Langak na Manipur Miam the yeng liba mithiang yaning de amade Manipur Langak ke pang the thawong yaning de haiba kholau sing laubiyo haike mahak na makha taraduna kuki khulai paiba sing na drone bombing chathaduna micham Miam hatlaglaba fawbada center amade state Langak na thawa sadana leithokpa asimakna Chatharakliba lan asida Langaki khujin thawrang yaurabra haibagi chingnaba pokhale haina mahakna fongdoke Purlangana Amadi Central Langana Tumina Lishinbagi Koi Mayokta Hayangase Kogi Manipur Labiriba Mipum Kudimana Akogi Lambi the Topiraga Maruena Kogi Man Road the Topiraga Kogi Human Chen Chemaga Kogi Miam Namoi India Langa Madi Manipur Langakse Yaning Happy Konjan Kola Koi Hositi Miam Puna Laminamagi Matam the Oire Other Manam Warga Koi Hayangsi Ayuki Pung Trama Toyagina Baro Hoxe Koi Sorok the Toganda Skundert like Tambiriba College Tambiriba Sing Yauna Loina Loidana Kogi Langaki Loshang the Tabak Torbi Kujamak Yauna, Kogi Humanchen, Semga, Akoi, India Langak, Abadi, State Langang Torbi Tongje, Akoi Supen Pendre, Habi, Klong, Mayama, Langwinishi, Haibama, Manipur Miam, the Equi Tanzeri.